εξέφρασε την ικανοποίησή του για τις συνομιλίες που είχε στα Τύρανα, τις οποίες χαρακτήρισε φιλικές και καρποφόρες. Ο κύριος Γκλιγκόροφ ρωτήθηκε αν θεωρεί το λαό του απόγονο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και σε μια μοναδική κρίση ειλικρίνειας απάντησε: Ние сме Словени, дојдени во 6. век на овие простори и немаме никаква врска со Александровата цивилизација. Που προσπαθούν να δημιουργήσουν ανασφάλεια, αναταραχή και φόβο στους πολίτες της Μακεδονίας και της Θράκης για όσα πρόκειται να συμβούν. Ανασφάλεια, αναταραχή και φόβο στους πολίτες της Μακεδονίας και της Θράκης για όσα πρόκειται να συμβούν. Πώς πηγαίνετε απρόσκλητοι να κάνετε ασκήσεις χωρίς να έχετε θυροκολλήσει ένα χαρτί από το ΓΕΣ, ένα χαρτί από το Υπουργείο Άμυνας, παρά μια ανακοίνωση κατόπιν εορτής μιας νεραρχίας σε ένα μέρος στον οποίο δεν υπάρχει αυτό το σώμα στρατού. Άρα σας επιστρέφω τις σκέψεις περί του τι σημαίνουν αυτά περί καταλήψεων. Ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. At Copenhagen, this December, weeks away, a treaty will be signed. Your president will sign it. Most of the third world countries will sign it because they think they're going to get money out of it. Most of the left-wing regimes around the world, like the European Union, will rubber stamp it. Virtually nobody won't sign it. I have read that treaty, and what it says is this, that a world government is going to be created. The word government actually appears as the first of three purposes of the new entity. The second purpose is the transfer of wealth from the countries of the West to third world countries in satisfaction of what is called coyly a climate debt. Because we've been burning CO2 and they haven't, and we've been screwing up the climate. We haven't been screwing up the climate, but that's the line. And the third purpose of this new entity, this government, is enforcement. How many of you think that the word election or democracy or vote or ballot occurs anywhere in the 200 pages of that treaty? Quite right, it doesn't appear once. ארץ קטנה כמונו, זה מדהים. ואני רואה שאנחנו קונים את מנהטן, וקונים את הונגריה, וקונים את רומניה, וקונים את פולין. אז אין בעיות לנו, אני מבין שהכישרונות והקשרים והתנופה מגיעה כמעט לכל מקום. וזה באמת מעניין. מעניין מפני שאנחנו ארץ קטנה, בסך הכל. וכנראה שקשה לנו מאוד יהיה להיות ארץ תעשייתית. פשוט אין לנו מספיק שוק מקומי גדול בשביל לעשות תעשייה מקומית.
πολύ μικρός θυσιάσει. Δεν τους φοβήθηκα στα 20 μου χρόνια που ήμουν παλικάρι. Θα τους φοβηθώ τώρα που έγινα 67. Δεν με νοιάζει ό,τι και να πάθω, ό,τι και αν μου κάνουνε. Και είμαι ο μοναδικός άνθρωπος στον πλανήτη, το λέω, πάνω και από τον Αραφάτ που τα έβαλα με τους Εβραίους. Εγώ. Λοιπόν, αυτά, φίλε, επειδή από σένα άρχισε όλη αυτή η ιστορία, θέλω να μην τα σβήσουνε, θέλω να γραφτούν αυτά, να δοθεί ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Δεν μπορεί ο πλανήτης να τυραννιέται σε αυτό το βαθμό. Είναι αμαρτία. Ένας τραγουδιστής που τραγουδάει τους πόνους και τους καημούς αυτού του πονεμένου, του δυστυχισμένου λαού, να τυχαίνει να έχει αυτά τα μαρτύρια όλα. Μία 25χρονη Εβραία να με έχει κλείσει στα χρονοτούλαπα. Είναι ντροπή, ντροπή. Ντρέπομαι που το λέω, ντρέπομαι που τραγουδώ σε αυτή τη χώρα. Δεν είναι δυνατόν 5.000 τραγούδια μου να κάνω ζάπινγκ ένα μήνα τώρα και να μην ακούω ένα στίχο. Ένα στίχο και όλα αυτά από μια Εβραία, η κόρη του Μάτ. We're living through exceptionally difficult times. The financial crisis and its dramatic impact on employment and budgets, the climate crisis which threatens our very survival, a period of anxiety, uncertainty and lack of confidence. Yet these problems can be overcome by a joint effort in and between our countries. 2009 is also the first year of global governance with the establishment of the G20 in the middle of the financial crisis. The climate conference in Copenhagen is another step towards the global management of our planet. We were told that when we had a president, we'd see a giant global political figure. The man that would be the political leader for 500 million people. The man that would represent all of us on the world stage. The man whose job was so important that, of course, you're paid more than President Obama. Well, I'm afraid what we got was you. And I'm sorry, but after that performance earlier that you gave, and I don't want to be rude, but you know, really, you have the charisma of a damp rag and the appearance of a low-grade bank clerk. And the question that I want to ask, that we're all going to ask is, who are you? I'd never heard of you. Nobody in Europe had ever heard of you. I would like to ask you, President, who voted for you? And what mechanism? Oh, I know democracy's not popular with you lot. And what mechanism do the peoples of Europe have to remove you? Is this European democracy? Well, I sense though that you're competent and capable and dangerous, and I have no doubt that it's your intention to be the quiet assassin of European democracy and of the European nation states. You appear to have a loathing for the very concept of the existence of nation states. Perhaps that's because you come from Belgium, which of course is pretty much a non-country. But since you took over, we've seen Greece reduced to nothing more than a protectorate. Sir, you have no legitimacy in this job at all, and I can say with confidence that I can speak on behalf of the majority of the British people in saying we don't know you, we don't want you, and the sooner you're put out to grass, the better.